Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Администрация. Хакимиәт. Администрация главы. Башлыҡ хакимиәте. Администрация главы. Башлыҡ хакимиәте. Руководитель администрации главы Башкортостана подал в суд за публикацию на сайте «Эхо Москвы» в Уфе. Башҡортостан башлығы хакимиәте етәксеһе Өфөләге «Эхо Москвы» сайтындағы хеҙмәт өсөн судҡа биргән. Руководитель администрации главы Башкортостана подал в суд за публикацию на сайте «Эхо Москвы» в Уфе. Башҡортостан башлығы хакимиәте етәксеһе Өфөләге «Эхо Москвы» сайтындағы хеҙмәт өсөн судҡа биргән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».